I'll request everybody to kindly be seated. Good morning, everyone. I am Manju Pendharkar. Welcome you all on the third day of Abhivyakti Season 4 at Venue 2. दोस्तों ऐसा कहते हैं, अच्छी बातें पढ़ने की आदत हो तो अच्छी बातें करने की भी आदत पड़ जाती है. We all have grown reading and listening to Dadi and Nani's stories. In my childhood, there was no digitalization of storytelling. I could never imagine that a story can be told in a digital form, but the technology has creeped in, and somehow I feel that we have to move on as the time moves on. कहानी की किताबें यानी स्टोरी बुक्स मेरे हिसाब से एक पोर्टेबल जादू हैं, which can be carried from one place to another without any baggage. They are very light to carry, but when I talk about digitalization of storybooks, it needs lot of preparations because we do not know the hard work that goes behind digitalizing a story. So here is the first panel discussion, which is so aptly being drawn by the organizers and very aptly selected panelists to do justice with the topic. The topic is, can we have the next slide, please? Major GK, can we have the next slide, please? All right. The topic is digital narratives, storytelling in the age of screens. In the role of the moderator, we have Mrs. Amreen Zaidi. Ma'am, I'll request you to kindly come up on the stage. The panelists are going to be Mrs. Shikha Akhilesh Saxena, Mrs. Gunjan Mishra, Major Nithi CJ retired, and Mrs. Anindaman, if she is being able to make it. As just I said, we have grown up listening to stories of dadis and nanis, but how the time has changed and the digital world has come in our lives. Now, Amreen Zaidi will moderate this discussion, but before that, few lines about Amreen. Amreen, an army wife, is a noted columnist and author. Her books, The Warrior Widows, Windows, and Soldiering On, have been widely acclaimed and appreciated. Both her books are in the libraries of every government college of Uttar Pradesh. As a columnist, she writes fearlessly in the leading national and international publications on the issues which need immediate attention. As a journalist, she has won several awards, and the very recent one was by the Honorable President of India, Mrs. Draupadi Murmu, for her work. When such eminent artists and writers are amongst us, ladies and gentlemen, on the stage, we as audience would love to hear more of them. So over to Amreen to conduct the panel discussion and invite all the panelists on the stage. Over to you, Amreen. Thank you so much, Mrs. Pednekar. A very good morning to all of you. And thank you for inviting us to be a part of this coveted session. I'll quickly start with the introduction so that we can go on with our conversations. I'll first request Mrs. Shikha Akhilesh Saxena, founder and CEO, Inspiring Mantras, author of Nation First and Kargil Youth, to please come on stage. Shikha is a passionate author, a social reformer, and founder and CEO of Inspiring Mantras. As a wife of a disabled Kargil veteran, she has personally experienced the consequences and wounds of Kargil war. She deeply understands the sacrifices and pain endured by Indian soldiers throughout their lives. Next, I would request Major Nithi CJ. She is an army veteran with a decade plus of diverse experience in information, security, social media intelligence in military and corporate leadership. Nithi
is a certified yoga instructor with more than 800 hours of training experience. A 2 times TEDx speaker, Major Niti has shared ideas from her military experience during TEDx events in IIM Bangalore and Raipur. Please have a seat. Please sit. Now I'll request very beautiful Mrs. Gunjan Mishra. She's a blogger with a flair for short stories, social commentary, and poetry to please come on stage. She has written in English as well as in Hindi. Her blog page, Swantah Sukhai, has more than 1,000 followers on Facebook. Few of her short stories have been published in anthologies and journals. She's also a self-taught artist and a crafter. Due to some personal emergency at home, we're still waiting for Mrs. Amrinder Maan to join us. I hope she makes it. She's a theatre artist, she's a writer, she was there at the hem of the beginning of the Shaurya schools. She has raised many Shauryas at the beginning with the 322 Brigade Jaipur, where she raised one Shaurya with one child and 5,000 rupees from 3 units on loan. So we really can't wait to have her here with us. I hope her mother is well. So we'll start with the session. Thank you so much. मैं सेशन की शुरुआत करना चाहूँगी एक छोटे से शेर से। वो दिन गुज़रे जब ज़िंदगी में कहानियाँ थीं, वो दिन गुज़रे जब ज़िंदगी में कहानियाँ थीं, मुझे अब हर कहानी में ज़िंदगी मालूम होती है. Because our session is based on storytelling in the time of screens, the digital narratives, I thought this was an apt share to be shared with all of you here. So let's begin with the session. Shikha, I'll start with you. You've written your first book, Nation First, based on your personal experience. We all know you're a wife of a Kargil war hero who's also amongst us. Can we have a big round of applause for Captain Akhilesh? Shikha, why did you feel the need to write this book? So, good morning everyone, and thank you Mrs. Zaidi for asking me this question. Nation First was a very personal journey to me. I'll cover in both Hindi and English, okay? Nation First मेरी पिछले साल आई थी, and इस साल उसका ट्रांसलेशन कारगिल युद्ध आया है. जब मैं लिख रही थी तो 4 पॉइंट्स मेरे दिमाग में थे. I should cover that. Number 1, the sacrifices and the service lady wives give to the nation. ये मेरी कहानी है, ये आपकी कहानी है. अगर मैं नहीं बताऊंगी तो कौन बताएगा? I was newly married. 2 महीने हुए थे मेरी शादी को जब कैप्टन अखिलेश लीड कर रहे थे कारगिल वॉर. He was an artillery officer, OP, attached with the 2 Rajputana rifles. So he was on the peaks. The second point was, जो peaks पे गए सिर्फ वही बता सकते हैं कि वहाँ हुआ क्या था. I should tell you, war was really ugly. बर्फ़ या तो खून से या बारूद से बिछी हुई थी. जब हमारे सैनिकों को प्यास लगती थी
तो वो बर्फ़ खोद के नीचे से साफ बर्फ़ निकालते थे और उसे चूसते थे। ये और कौन बता सकता था? सिर्फ वही बता सकता था जो गया। द थर्ड पॉइंट वॉज, हम सभी को मालूम है अपने शहीदों के बारे में। क्या आपको मालूम है कि बहुत सारे सोल्जर्स आधे अधूरे डिसेबल्ड होके वापस लौटे हैं, हज़ारों की तादाद में। आई एम एसोसिएटेड विद डिसेबल्ड वॉर वेटरन्स। उनका दर्द, उनका जो पेन है वो बयान नहीं किया जा सकता। एक स्टोरी सिंपल से आपको बताती हूँ। मैं डिसेबल्ड वॉर वेटरन्स के साथ जुड़ी हूँ। मैंने इनसे पूछा कि भैया आपको सबसे बुरा क्या लगता है अब आप डिपेंडेंट हो परिवार के ऊपर, मतलब छोटी छोटी चीज़ों के लिए। बोले परिवार मेरे साथ है, साथ खड़ा है मेन साहब, सब अच्छा लगता है, बस उस समय बुरा लगता है जब तिरंगा लहरा रहा हो और मैं सैल्यूट नहीं कर पाता क्योंकि मेरा हाथ नहीं है। ये वाक़या है। आज भी वो लोग हमारे लिए सबसे प्रेशियस हैं क्योंकि उन्होंने वॉर देखी है। वो एक्सपीरियंस कहीं नहीं जा सकता। आई हैव रिटन दैट इन द बुक। और फोर्थ, टू इग्नाइट द पेट्रियटिज्म फॉर एवरीवन। ऐसा नहीं हो सकता कि देशभक्ति सिर्फ एक प्रोफेशन का पैशन रह जाए। मुझे लगता है देशभक्ति तो हर नागरिक की ड्यूटी होनी चाहिए। हाउ टू लिव विद दैट, कैसे कर सकते हैं, ये इन दोनों बुक्स में मैंने उतारा है। सो दिस वाज व्हाई। So, are your books available on Amazon, both the books? Yes, both the books are available on Amazon as well as on the stalls also. जो हिंदी में पढ़ना चाहें वो हिंदी में पढ़ें, जो इंग्लिश में पढ़ना चाहें हिंदी इंग्लिश में पढ़ें। द थिंग इज़ कि मैंने अपना दिल उतार के रखा है उन प्रश्नों पर। आप पढ़ोगे तो आप जानोगे कि क्या एक्सपीरियंसेस हैं उस वॉर को झेलने का, सिविल से फ़ौज में आने का और फ़ौज को सैल्यूट करने का। थैंक यू। Wonderful, Shikha. You are an inspiration for all of us. Now I come to Major Nithi. So, Major Nithi, you're an army veteran, a TEDx speaker, and you address yourself as a conversationalist, right? Yes. A purposepreneur. Yes. A word I heard for the first time. Please elaborate on what it signifies. And now, as you have stepped into this world, how do you see your role of storytelling? Firstly, Jai Hind to the audience, and thank you so much for gracing us with this presence and hearing us out. That's a very important part of storytelling. Mrs. Ambreen, you have asked me two things about conversationalist and purposepreneur and how I've stepped into this. I come from the lesser known limbs of the Indian Army, that is the military intelligence. And the beauty about being an intelligencer is that, of course, soldiering is an element. Yet what is more important is how well you can carry conversations with people. Like Mrs. Shikha said, that in her book she brought out her story. It was her story. I feel that every soul which is walking on this planet has its own story, has its own purpose. And even when I interacted with suspected criminals, convicts, terrorists, accused, I realized that there is a story in every individual there. And for me, conversation became that tool. And I realized at the end of the day, storytelling is very much a conversation. Whether you're writing a book, and let's talk of today's digital era where, reels and videos are the spaces for everyone to understand, to hear out us. I feel that it's these conversations that make storytelling an integral part of us being human beings. Now, coming to purpose.
during these conversations, whichever I have had in all these lives, with my troops, with my soldiers who walked with me, who were with me in thick and thin, with every human being I came across, I realized we all have a purpose for ourselves. And I think so there's also this very deep urge we all have that somebody acknowledges our purpose. It's the non-acknowledgement of purposes that we see hatred, we see discontentment, we see resentment, and we see people going, what we call against the norms or against a mainstream society. Today, humanity is a very dire need of this entire world. Humanity beyond boundaries, beyond our biases. I know it's difficult as human beings not to have biases. Yeah. But there is one thing which can unite all of us. That is to understand each other's purpose. So as a purposepreneur, my aim, my vision, which I've already started working on, is to help people identify or at least understand that they have a purpose. I'm remembering a very beautiful quote. I don't remember the author of the quote. If you have a purpose in your life, that's really great. If you don't have, then seeking one becomes your purpose. So that is the whole aim. That is the whole aim of me on this journey. I like to have conversations through poetry. I have done a few anthologies, and I've covered few of my conversation in my TEDx talk also, which has been published. So yes, I feel we all, if we take this as a, this dimension of storytelling, we are adding more depth, we are adding more human touch, and we are not allowing it to fade in the digital world. Thank you. इसमें एक शेर मुझे याद आता है, मैं बोलूँगी आपके लिए. आप बीती बोलूँ या जग बीती बोलूँ, आप बीती बोलूँ या जग बीती बोलूँ, हर कहानी में मेरी कहानी है. So now we come to you, Gunjan. मतलब this lady is full of talent. She's a blogger, she's a poetess, she's an artist, she's a jewelry maker, and what not. So Gunjan, I just want to ask you, okay, how do you do it? And of all of this and your blog posts, which gives you the most satisfying feeling? Good morning to all of you, and thank you so much for having me here. About your question, being an artist, a blogger, a poetess, I feel very blessed कि मुझे इतने सारे choices available हैं, इतने सारे काम हैं करने के लिए कि मेरे पास सोचने का भी वक्त नहीं होता है कई बार. एंड कई बार मुझे कहते हैं मेरे आसपास मेरे लव्ड वंस मुझे कहते हैं, यू आर अनफोकस्ड, यू आर वेरी डिस्ट्रैक्टेड, चूज़ वन थिंग. वाई चूज़ वन व्हेन आई कैन हैव इट ऑल? So all these things are various languages available to me to express myself, and they are parts of my persona. So I cannot really choose one. पर अगर आप इंसिस्ट करते हैं तो आई विल गो विद राइटिंग एंड ब्लॉगिंग, क्योंकि ये इतना अनएक्सप्लोर्ड है. मेरे अंदर जो कहानियाँ हैं बहुत मचल रही हैं बाहर आने को, एंड आई थिंक कि मैं इसमें बहुत ज़्यादा स्कोप देखती हूँ आगे. तो इसलिए आई विल गो विद राइटिंग एंड ब्लॉगिंग, एंड सर्टनली ब्लॉगिंग. आई विल नेवर लीव दैट. नो, आई थिंक ब्लॉगिंग से थोड़ा आगे बढ़ते हैं. राइट अ बुक, सारी कहानियों को बाहर निकाल दीजिए. दैट विल बी सो वंडरफुल. दैट्स द प्लान. ओके, कमिंग बैक टू यू, शिखा. What is Inspiring Mantras? Inspiring Mantras is an initiative and a passion, you can say.
फौज से सीखने को बहुत कुछ है. If you'll see, the soldiers and the officers in army also come from the different backgrounds, different culture, different region, different religions. But coming inside, then there is only one religion, that is nation first. Always and every time. We do it like that. Why can't all country, everyone in the country can do that like that? So, from inspiring mantras, we are taking these values, the stories of sacrifice and courage to the civil world. We take motivational talks, keynote sessions, even the trip. We show them what is soldiers. I should tell you, I created a trip for Mahindra and took them to Dras. And while coming, they were cripping about कि AC ठंडा है बहुत गर्म है, बहुत ट्रैफिक है. जब हम वहाँ पहुँचे तो वो देख रहे थे कि सोल्जर्स बॉर्डर्स पे कैसे खड़े हैं सुबह से लेके शाम तक. एंड ऑल दैट क्रिप गो इन वेन. छोटी छोटी चीज़ों पर फोकस करके आप अपने लाइफ के बड़े पर्पस को खो देते हैं. कितनी बड़ी वैल्यू फौज सिखाती है कि क्या मतलब है इस चीज़ का. लुक एट द लार्जर पर्सपेक्टिव ऑफ लाइफ, दैट वैल्यू दे रेस्ट. और लास्ट में जब उन लोगों ने सब सम अप किया तो दे सम अप लाइक जय हिंद. सो दीज आर द वैल्यूज़ वी शुड टेल देम कि किस तरह से फ़ौज बाइंड करती है और किस तरह से हम लोग ऑपरेट करते हैं. दे रियली नीड टू लर्न लॉट अबाउट. सो दिस इज़ इंस्पायरिंग मंत्रास वी आर टेकिंग. Very motivating. I think we should all visit Inspiring Mantra. We have a website. Yes, we have a website. Yeah, with the same name. And wonderful job that you're doing. Major Nithi, अब मैं आपसे क्या पूछूं? इतना सब कुछ आप कर रही हैं, and there's so many stories and so many interactions that you've had, and you're very young. In fact, इतनी कम उम्र में आपने बहुत कुछ हासिल कर लिया है. So what next on your agenda? I think so. The next is what you suggested, ma'am. Oh. So I've already done a small. It's a e-book. It's a more like a self-reflection tool rather than a book. It's called Over a Cup of Coffee, and it's a very tiny book. But I'm sure those few verses, they'll put a lot of, it will put you on a thinking mode to understand yourself better. Now, the next project I'm looking at is probably a fiction about my domain, the life I lived for the last 10 years. Yeah. So, yes, it's going on. Okay. Yeah, in times to come, you will. Maybe in a year or so, you will see an exciting story to read. So maybe in next Abhivyakti we can have it. Yes, Yeah? probably. In the next Abhivyakti, you will be hearing it and you will be experiencing it All through the right. pages. All right, wonderful, wonderful. गुंजन, एक आपका ब्लॉग है जो बहुत फेमस है. मतलब मैंने बहुत लोगों को इसके बारे में बात करते हुए देखा है और इससे इंस्पायर होते हुए देखा है. स्वतः सुखाए, थोड़ा सा उसके बारे में बताएंगे? ज़रूर. स्वतः सुखाए actually started as bringing up Coco. So that was 12 years ago. And I started writing in English. क्योंकि समय की मेरे पास कमी नहीं थी और ना ही कहानियों की कमी थी. तो मैं ब्लॉग करती थी शुरू में. फिर मैंने कंटेंट राइटिंग पिक किया, फिर मैंने ज्वेलरी मेकिंग एक्सप्लोर किया. इस बीच में मेरा ब्लॉग कहीं छूट गया मुझसे. फिर किसी ने मुझे बताया कि यू आर अ गुड ब्लॉगर, यू राइट वेरी वेल, बट अगर आप रेगुलर नहीं होंगे तो इसका कुछ नहीं हो सकता. दैट समहाउ स्पार्क्ड मी टू पिक इट अप अगेन.
और मैंने ये भी रियलाइज़ किया कि हिंदी में मैं खुद को ज़्यादा अच्छी तरह एक्सप्रेस भी कर सकती हूँ, और बहुत सारे लोग हैं जिनसे मैं अपने एक्सपीरियंसेस अगर हिंदी में शेयर करूँगी तो उसकी रीच भी ज़्यादा होगी। एज एन आर्मी वाइफ हम लोग काफ़ी अंग्रेज़ीदा होते हैं, है ना, काफ़ी अंग्रेज़ी परंपराओं या अंग्रेज़ी भाषा का ज़्यादा इस्तेमाल करते हुए आम जनता तक इसकी पहुंच बहुत कम होती है। और ऐसे बहुत से लोग हैं जिनके लिए इंग्लिश एक मुश्किल भाषा है, एक विदेशी भाषा है, अभी भी उनके पास नहीं है उसकी समझ। तो अगर उनसे मुझे कन्वर्सेशन करनी है, उन तक अपनी बातें पहुंचानी है, उनको समझाना है, उनको बताना है व्हाट लाइफ वी हैव, तो शायद हिंदी एक बेहतर ज़रिया है। इसलिए मैंने हिंदी को चुना। अपने ब्लॉग को ब्रिंगिंग अप कोको से रीनेम किया स्वांतः सुखाए, और अब मैं हिंदी में बहुत सारी बातों के बारे में लिखती हूँ। स्वांतः सुखाए फ्रेज़ का जो मतलब है वो निजी स्वार्थ से कहीं अलग है। स्वांतः सुखाए का मतलब है कि first make yourself happy, then move on to the world and make the world happy, make the world a happy place. इसका पहला रेफरेंस जो मैंने सुना या पढ़ा वो ये था कि गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की जो रचना की थी वो स्वांतः सुखाए की थी। मतलब अपनी खुशी से बिना किसी प्रेशर के वॉलंटरीली खुद को खुशी देने के लिए, पर साथ में जिससे किसी दूसरे को भी कष्ट ना हो बल्कि लोग उसका आनंद उठा सकें। तो स्वांतः सुखाए का लिटरल मीनिंग यही है, और मुझे लगता है कि मेरे लिए इसका यही अर्थ है। काफ़ी मुझे एप्ट लगे ये फ्रेज़, इसलिए मैंने अपना ब्लॉग का नाम यही रखा। मैं स्वांतः सुखाए पर माइक्रो ब्लॉगिंग करती हूँ। उसमें मैं घर के बारे में, बच्चों के बारे में, फ़ौज के बारे में, अपनी साड़ियों के बारे में, या दुनिया की किसी उस शय के बारे में जिससे मुझे फ़र्क पड़ता हो, जो मुझे मेरे लिए इम्पोर्टेंट हो, मेरे लिए महत्व रखती हो, उसके बारे में मैं लिखती हूँ। ओके, सो एक हिसाब से जो भी बात आपके दिल को छूती है, यू राइट अबाउट इट इन स्वांतः सुखाए, एंड यू हैव अ ह्यूज फैन बेस, राइट? Luckily, yes, I mean, it's increasing day by day, and I feel very blessed. Thank you so much. और जहाँ तक हिंदी भाषा की बात है, आई एम ऑल्सो कॉलमनिस्ट, और टाइम्स ऑफ इंडिया में मेरा एक कॉलम है बैरिक्स एंड बियॉन्ड, वो अभी 6 years कंप्लीट कर लेगा। आई एम ऑथर टू, और मेरी फर्स्ट बुक के लिए राजनाथ सिंह जी ने मैसेज लिखा था बुक में, और फिर उसके बाद उन्होंने मुझसे एक बहुत अच्छी बात बोली कि बिटिया ये तुमने बहुत पवित्र काम किया है। आई हैड रिटन अबाउट द वॉरियर विडोज़, उनकी क्योंकि जंग तो उसके बाद शुरू होती है, एंड द सेकेंड बुक वॉज ऑन द डिसेबल्ड सोल्जर्स ऑफ इंडिया, अगेन अ टॉपिक बहुत कम लोग जिसके बारे में बात करते हैं। यस, थैंक यू सो मच फॉर दैट। एंड तो उन्होंने मुझसे कहा कि बिटिया तुमने काम बहुत पवित्र किया है, लेकिन कभी तुम्हें वक्त मिले तो इन किताबों को हिंदी में ट्रांसलेट करवा लेना, क्योंकि अपनी भाषा जो है वही दिल को छूती है। बात हम इस वक्त कर रहे हैं डिजिटल नैरेटिव्स, स्टोरी टेलिंग इन द टाइम ऑफ स्क्रीन्स, लेकिन आप सुनिए कि अभी इन सब पैनलिस्ट को सुनने में, आपस में बातचीत करने में कितना अच्छा लग रहा है, कितनी प्यारी फीलिंग आ रही है। सो आई गेस डिजिटल नैरेटिव्स भी बहुत ही अच्छी बात है, उससे हम मतलब देश विदेश हर जगह पहुंच सकते हैं, अपनी कहानियां पहुंचा सकते हैं। बट एक वो जो नानी दादी वाला पर्सनल इंटरेक्शन जो मिसेस पेडनेकर ने बताया था, दैट इज़, उसको कोई मात नहीं कर सकता। दैट इज़ सो ट्रू। सो ओके शिखा, नाउ आई कम बैक टू यू अगेन। तो आपकी बुक का कुछ ये भी हो रहा था कि उसकी फिल्म बनेगी, दूरदर्शन हैड अप्रोच्ड यू, अ लॉट ऑफ पीपल हैड अप्रोच्ड यू, उसके बारे में बताइएगा प्लीज़। एक्चुअली में मीडिया ने काफ़ी प्रेस किया नेशन फर्स्ट को, एंड टाइम्स ऑफ इंडिया एंड बहुत सारे मीडिया चैनल्स, इन लोगों ने उस बुक को उठाया, उस पर बातचीत हुई थी।
and there was a proposal to make a movie out of it. So मेरे लिए सौभाग्य था कि मूवी बनेगी तो ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगी. बुक हमेशा अच्छी होती है. जब बुक हम पढ़ते हैं तो हम उसमें खो जाते हैं. एंड वी इमेजिन अकॉर्डिंग टू आवर सेल्फ एंड वी डू इट, रीड इट अकॉर्डिंग टू आवर पेस. लेकिन मूवी हर कोई बुक नहीं पढ़ पाता. मूवी बहुत लोगों तक पहुंचती है. जो बात मैं उस बुक में कहना चाहती हूँ वो जितने दिलों तक पहुँचे उतना अच्छा. मैसेज क्लियर होना चाहिए. वो वैल्यू सिस्टम जो मैं पास ऑन करना चाहती हूँ वो पहुँचना चाहिए, चाहे वो बुक के माध्यम से पहुँचे चाहे वो मूवी के माध्यम से पहुँचे. वो सबसे वैल्यूबल है मेरे लिए. थैंक यू. आई थिंक एक नज़र का फसाना है ये दुनिया. आपकी बात पे मैं ये बोलूँगी, एक नज़र का फसाना है ये दुनिया. 100 कहानी है एक कहानी में. 100 कहानी है एक कहानी में. बिल्कुल. सो देयर सो मच टू से. Major Nithi and Gunjan, I would like to ask you both one by one, what is your take on digital narratives, the theme of our session, and then we throw open the house for the audience. डिजिटल नैरेटिव्स, मतलब हम जी रहे हैं डिजिटल नैरेटिव्स के ज़माने में, जबकि लंबी कहानियाँ पढ़ने की शायद किसी को फुर्सत नहीं है. लोग 10 या 20 सेकंड की रील में ही पूरी पूरी कहानी दिखा देते हैं. और एक तरह से लोग एडिक्ट हो चुके हैं रील्स देख के कहानियों को जानने के लिए. तो मगर कहानियों की जगह तो अपनी जगह पर है ही. कहानियों को बनाने वाले कहीं ना कहीं हैं, तभी कहानियाँ बन रही हैं. वो 30 सेकंड की कहानी भी कहीं किसी कलम से निकली होगी किसी दिन. सो रीडिंग इज़ अ लग्जरी इन माई आइज़, बिकॉज यू नीड टाइम एंड एफर्ट टू रीड. You need an entire weekend or 4-5 days or even weeks sometimes to finish a book. पर आप एक मूवी को 2 घंटे 2.5 घंटे में देखकर फिनिश कर सकते हैं. एक ग्रुप ऑफ पीपल के साथ देख सकते हैं, फ्रेंड्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं. ये अच्छा नहीं था, वो ख़राब था, उसकी ड्रेस वैसी थी, ये था. बट बुक्स के साथ ऐसा नहीं है. बुक्स रिक्वायर योर टाइम एंड योर डिवोशन. सो बट मूवीज़ के अंदर कन्वर्ट होने का फ़ायदा तो है ही कि उसकी मैसिव रीच होती है. बहुत सारी चीज़ें लॉस्ट इन इंटरप्रिटेशन हो सकती हैं. बहुत सारे जो ऑथर के इंटेंडेड आइडियाज़ थे वो हो सकता है वो कहीं खो जाए मूवी बनते बनते, या डायरेक्टर्स उसको मिस इंटरप्रिटेट करके और कुछ का कुछ दिखा सकते हैं. या फिर बहुत सारे आइडियाज़ उस तरह आ ही नहीं, खो ही जाते हैं, इंटायरली लॉस्ट हो जाते हैं. मगर फ़ायदा तो है ही कि आपकी कहानी फिर भी मासेस तक पहुंची. वो लोग भी जान पाए बुक्स के बारे में जिनको कोई आइडिया नहीं है, हु वुड नॉट लाइक टू रीड बट दे स्टिल लाइक टू वॉच अ मूवी एनी डे. जैसे कि एक मूवी आई थी जाने जहाँ. इट वॉज बेस्ड ऑन अ बुक कॉल्ड डिवोशन ऑफ सस्पेक्ट एक्स. शायद ही किसी ने बुक पढ़ी हो. आई मीन मेरे जानने वाले बहुत सारे लोगों ने उस टाइम ये पिक्चर देखी OTT पे एंड दे वर लाइक वाओ व्हाट अ मूवी, व्हाट अ मूवी. बट अगर आप वो बुक पढ़ते तो आपका उसका अंडरस्टैंडिंग ऑफ द मूवी, उसके इंट्रिकेसीज कुछ अलग ही समझ में आते. ऐसे ही हैरी पॉटर सीरीज़ को देखने का जो हमारा देख के कुछ और समझ में आता है, पढ़ने से कुछ और समझ में आता है. सब मूवीज़ आर beyond the book. They are great, but some are not. They don't do justice to the writing. We're running short of time. I'm getting Sure. So I'll conclude that yes, digitally narrating a story is, of course, a great idea. It increases the popularity, increases the reach. So it must be encouraged. Nithi. I'll make it quick for you, ma'am.
So I'll just recapitulate what ma'am had said about nani or dadi ki stories, and incidentally I am wearing my grandmother's sari. Oh, so wonderful. my I chose this because for me she has been the greatest storyteller, Wow. and I remember every word. Today she's in a state where she can't speak at all, but I still hear her words. I still can, relive those moments. How nice. What digital narratives or the digital era does is, somewhere it is contributing in, visualizing and keeping that safe in the form of media, what we see. Now, why this is important? Today's generation may not relate to our times. The Yes. times are very fast. But I'll share an anecdote. Yesterday only I met a girl. She's a 12th standard girl preparing for NDA. She reached out and she said, "Ma'am, are you Major Niti?" I was like, "Yes." She said, "Ma'am, your Instagram post caption, I read it every day, and that has created that urge of reading in me." So, although it is small, but reading can be in very different forms. Right. So can be storytelling. What we must focus on is, whatever be the tools we use, Yes. the essence should remain. Just like the fragrance of a itar. बस वो Beautiful. essence रहना बहुत ज़रूरी है. Beautiful. Now, if we have time, can we have some questions from the audience for our panelists? Anyone one wants to ask any question? Ladies, kids at the back. Yes. Can we please give her the mic? Hello, good afternoon. Good. So, just coming to the question, as we are running out of time, this question started rising up while listening to all four of you. So, I'm going to address this to Mrs. Zaidi, and maybe you can answer it, or any of you. Asking this as an army spouse first, but also as a neurotherapist. I am a mental health professional working specifically on PTSD and sexual trauma. But I want to focus on the PTSD element here. One, I'm infamous in with my other colleagues on suggesting the power of writing and reading to most of my, I work with doctors mainly. I want to ask any of you to share personally, because I feel reading or writing, that medium, is it's connected to our mental well-being and then physiologically. So if any of you can be vulnerable enough to share, or how it's, even on a positive note, how it's affected your mental well-being, so that I can take it from authors and, the artists, that the power of the word can be so medicinal. See, you have touched on a very raw nerve right now. That's my work, sorry, but... All right. So while I was writing my book, Disabled Soldiers, which has been translated into Josh, Jazba and Junoon, उसमें ऐसी इंस्पायरिंग स्टोरीज थी. मैं आपको क्या बताऊं, मतलब मेरी जो वो 80,000 वर्ड्स की किताब है, वो एक ऐसे ऑफिसर ने एडिट की है who is 100% disabled. He had a injury here in the line of duty, and he needs help even to breathe. So यहाँ पे he has machine fixed to help him breathe. तो सोचिए, even to lift a finger is a task for him. वो कुछ नहीं कर सकते हैं. और मैं जब उनसे मिलने गई, मुझे लगा वो लेटे हुए हैं and he's resting, और मैं उनसे झिझक रही थी थोड़ा सा मिलने में. तो the lady officer with me कहते, मैम he is waiting for you. मैंने कहा नहीं, आई थिंक वो सो रहे हैं. नहीं मैम, ही इज़ वेटिंग फॉर यू. एंड द मोमेंट आई एंटर्ड ही सेड, गुड आफ्टरनून मिसेस ज़ैदी, हाउ हैव यू बीन? मैंने कहा आई एम गुड,
how are you? And then he started narrating me कि मैम सर तब पुणे में posted थे, you were in Jodhpur and all the stuff. He knew every. I've been writing. I'm a columnist and a writer for so long, so he knew things. At that point of time, I realized कि a person who cannot even lift his finger, उसने 2 दिन में मेरे बारे में इतनी information निकाल ली. In the times of digital narratives, as we can say. So what he has done is, he's got an iPad fixed on his hospital bed, right? And with that iPad and the help of his voice recognition software, he does all his work. ठीक है? But वो जो feeling थी और उनसे मिलने के मैंने कहा, you better help me edit my book. 2 दिन में आपने मेरी इतनी information निकाल ली है, and that glow on his face, I've been telling people, I can never forget that. I think मेरा सबसे बड़ा achievement वो है कि उनको ये लगा कि मैं भी किसी के काम आ सकता हूँ क्या, right? And he edited my book. और उसके बाद जब मैंने अपनी बुक में लिखा लास्ट में शुरू में माई एडिटर माई प्राइड, और बस पब्लिशर को भेज ही रही थी, उनको बोला जस्ट हैव अ लास्ट लुक. तो ही इज़ अंडर अ लॉट ऑफ मेडिकेशन, तो वो दिन में सोते हैं रात में जागते हैं, तो मैंने अपना शेड्यूल वैसा कर लिया था. ही सेड नहीं मैम, मेरा नॉर्मल चैप्टर रहने दो लाइक अदर्स, मुझे स्पेशल मेंशन नहीं चाहिए, बिकॉज यू हैड पुट टुगेदर द स्टार्स, मैंने उन पर सिर्फ ब्रासो किया है. Imagine the magnanimity of the person who cannot even lift his finger. Really? So PTSD, as you said, was a major issue in my book, and I wanted to write about it. I spoke to a lot of our doctors, army doctors, about PTSD. तो काफ़ियों ने जवाब दिया, काफ़ियों ने नहीं दिया, but one thing that hurt me was कि मैम, our soldiers do not have PTSD, they become alcoholic. And that hurt me so badly because I know personally many disabled soldiers who are fighting their battles all alone. So this is one factor that we need to work on. I want to ask, Yes. I just want to add one thing because I have suffered that thing. My husband, when he came back, bullets in his hand and leg was not working fine. We were there for 1 year full, base hospital. And I used to sit at his bedside and he used to narrate me what happened there. And आपके wound को वो heal नहीं होने देता है. And still the war was on. When he came back after 3 pimples and there still the war was on. And जब विक्रम बत्रा की शहादत हुई, उस दिन उनको इतना पेन हुआ अपने उसमें that what your emotion is goes in your wounds and it becomes pain. I can see that. हमने जिया है वो, and it happens. The only thing we are ignoring it, and we are facing that we are tough and we are that courageous, but we need to address that also. And उस समय मैंने रेकी सीखी just to calm down. And it was helpful. उस समय मुझे समझ में आया कि there is energies which are in the universe. You can channelize them. You can impact. Their impact is on yours. Your thoughts are there, and that was helping. And धीरे धीरे एक्चुअली में ये वाकई करेजस होते हैं. हमारे फौजियों जैसे कोई फौजी नहीं है. तो धीरे धीरे they come up and they do whatever they wanted to do. हम वार्ड्स में जाते थे, वहाँ पर भी डिसेबल सोल्जर्स थे, एंड दे वर वेरी डिसहार्टेंड. आई शुड टेल यू, जो अपनी हेल्थ के बिल्कुल पीक पर है, अगर वो किसी के ऊपर डिपेंड हो जाता है तो इट हर्ट्स. बट जिस दिन विजय दिवस था 26 जुलाई 1999, आई हैव सीन देम डांसिंग विदाउट लेग ऑल्सो. द होल, मतलब पूरी पट्टी में थे फिर भी वो डांस कर रहे थे. दैट वॉज द स्पिरिट. And they can come up, bounce up again and again. This is the resilience. They have that. And salute to all of them. We learn how to live. Thank you so much. Ma'am, just a minute. I have a question to Mrs. Saxena. I'm Major Muhammad Ali Shah. I'm from the same regiment as Captain Saxena, but different unit though. Ma'am, जब Captain Saxena wounded हुए, आपको पहली खबर किसने दी और what was your reaction that time? Sorry to ask such a sensitive question, but I would like to know that, ma'am.
जब कैप्टन सक्सेना वोंडेड हुए तो वो पीक पर थे, मतलब 3 पिंपल्स की लड़ाई चल रही थी एंड आर्टिलरी ऑफिसर वुंड हो गया था, लेकिन लड़ाई अभी भी चल रही थी। तो जो फील्ड ड्रेसिंग थी उन्होंने बांधी अपने हाथ में और वो चलते रहे, बिकॉज उस समय आर्टिलरी फायर बहुत ज़रूरी था एंड आवर इन्फेंट्री यूनिट वाज ऑन प्रोसीडिंग। 2 घंटे लड़ाई वुंड होने के बाद भी ही केप्ट फाइटिंग एंड उसके बाद ही मेड इट अ पॉइंट कि आई वॉन्ट टू लिव अगेन टू फाइट अनदर डे। अपने जो रेडियो सेट उनके साथ जो बड़ी था उनको लेकर ही वॉक डाउन फॉर 6 hours टू द बेस, मेडिकल बेस। एंड जैसे ही डॉक्टर बासु वहाँ पर थे, टू राजपुताना राइफल्स के साथ अटैच थे, उनको देखते ही वो बेहोश हो गए। 3 दिन बाद उनको होश आया इन श्रीनगर हॉस्पिटल। तब तक बस एक इंस्ट्रक्शन उन्होंने अपने बडी को दिया था, वो पास ऑन किया गया कि मेरी वाइफ को, मेरी फैमिली को कुछ नहीं बताया जाए, वेयर आई एम, व्हाट हैपेंड। एंड आई हैड अ कॉल फ्रॉम हिम ओनली। 3 दिन बाद जब उन्हें होश आया तो उन्होंने खुद कॉल किया कि आई एम हेयर एंड आई वॉन्ट टू मीट यू। सो दिस इज़ हाउ ऑल द फौजीज आर। Niti, you wanted to say something? Yes, ma'am. I'll make it quick. I wanted to add it to the question that ma'am asked. And she mentioned a very beautiful thing, that words add medicine, how we can do that. I'll share an experience of during COVID. I'm a certified graphotherapist and a handwriting analyst. And during COVID, I worked with children to help them get out of that trauma of, lockdown and, suddenly the world coming to a stop. Mere writing or mere just forming shapes on a paper, it drains out our emotional aspects, and there are so many psychological aspects of us. Just by doing that, we are releasing so much of, so there are wounds which you can see and there are wounds you can never see. Yes. And we are not always comfortable to share those wounds with everyone because we feel that we are vulnerable. But just mere, even reading, when we read, we see the shapes of the letters. That is contributing so much in this process of healing that we don't know. So everybody should read, everybody should scribble something a day. Yeah, thank you so much. Thank you, my panelists. We'll end the session here and I'll end it with a beautiful share again, which I have. लोग कहते हैं कि वक्त हर ज़ख्म भर देता है। लोग कहते हैं कि वक्त हर ज़ख्म भर देता है, पर किताबों पर धूल जमने से कहानी बदल तो नहीं जाती। जय हिंद। Thank you so much, everyone. That was wonderful, dear panelists. And Ambreen, आपने जो शेर पढ़ा उससे ही मैं समाप्त करती हूँ। एक नज़र का फसाना है ये दुनिया, एक नज़र का फसाना है दुनिया, 100 कहानी है एक कहानी से। Thank you so much, dear speakers, for enlightening us on digital narratives, storytelling in the age of screens. And now I request Mrs. Chitra Hudi, wife of Major General Veke Hudi, to kindly come up on the stage and felicitate the speakers. Mrs. Chitra Gudi on the stage. I request the moderator, Mrs. Ambreen Zaidi, to come ahead and receive the souvenir. Mrs. Saxena, our panelist. Mrs. Shikha Akhilesh Saxena. Mrs. Gunjan Mishra. Major Niti CJ.
I'll request all the ladies to kindly gather for a group picture with Mrs. Chitra Gudi. And ma'am, Captain Saxena, the Kargil war hero, is here with us. He's sitting just behind you. Yes, he's right here. Thanks a lot, Mrs. Gudi. Thanks a lot, dear panelists. We'll take a short tea break, ladies and gentlemen, and we'll be back for a very interesting workshop conducted by Nidhi Khali Dhyani. We'll take a short tea break. Thank you. पेपर्स आते थे और उसमें लिखा होता था कि तलाश है एक लिरिसिस्ट की एंड आई यूज टू गेट सुपर एक्साइटेड कि मैं एक गाना लिखूंगी, आई विल राइट अ सॉन्ग, बट वी वर नॉट अवेयर वेयर टू पोस्ट इट. उसके नीचे एक छोटा सा मुंबई का एड्रेस दिया जाता था एंड आई वॉज लाइक, आई वॉज अ चाइल्ड एंड आई यूज टू राइट दैट सॉन्ग. 3-4 मैंने लिख लिया एंड आई यूज टू पोस्ट दैट ऑल्सो इन दैट एड्रेस. और वो जो हफ्ता 10 दिन मैं वेट करती थी पोस्टमैन का कि अब वो आएगा और मेरे को एक ऑफर लेटर लेकर के आएगा एंड आई विल बी इन वन ऑफ द ग्रेट मूवीज, मेरा सॉन्ग होगा एंड इट वाज ऑल दैट ड्रीम. हाउएवर टुडे द थिंग्स आर डिफरेंट, राइट? हम लोगों के पास सबसे अच्छा ब्रह्मास्त्र है. व्हाट इज द ब्रह्मास्त्र टुडे? कौन बताएगा मेरे को? देयर आर सो मेनी स्टूडेंट्स. यस, कम अप. व्हाट इज दैट ब्रह्मास्त्र? Social media. We have got a Brahmas social media. If you want to write, you can just write it down and the people are going to praise you. There are certain, apps are there. So you are very lucky, I must say. तो आज की हमारी जो कार्यशाला है, इसका नाम है Perfecting the Script. आप सब किस तरीके से स्क्रिप्ट लिखेंगे और उसके बाद उसमें कैसे महारत हासिल करेंगे, हाउ यू आर गोइंग टू बी परफेक्ट. नथिंग इज परफेक्ट, बट वॉट एवर यू राइट इट शुड बी एज पर यू, इट शुड बी द बेस्ट ऑफ योर वर्जन, इजंट इट? ओके, तो चलिए आज की शुरुआत करते हैं वर्कशॉप की. बट बिफोर दैट आई जस्ट वॉन्ट टू आस्क ऑल द ऑडियंस हियर, आपको आपकी कहानी लिखने का आइडिया कहाँ से आता है? यस, सम चिल्ड्रन are there. Yeah, from where do you get to know about how you are going to write the stories? Anyone? From the world around you? आपके अगल बगल जो world है? Yes? Okay. And from where do you get to know? Anything else you want to tell me? From where do you get to know about the stories you are going to write? From the people you meet, right? आप लोगों से मिलते हैं, आपके दिमाग में एक नई स्टोरी का जन्म होता है, राइट? सो इन फैक्ट वी आर सराउंडेड बाय सो मेनी स्टोरीज. देयर आर मिलियंस ऑफ स्टोरीज इन दिस वर्ल्ड. हर एक जो आपका इंसिडेंट है, इट्स अ स्टोरी, ओके? बट टुडे वी आर नॉट गोइंग टू राइट अ स्टोरी. वी आर जस्ट गोइंग टू गिव रीबर्थ टू अ स्टोरी. हम एक स्टोरी को रिबर्थ देंगे, ओके? आप में से किस किस ने 3 Idiots मूवी देखी है? रेज योर हैंड्स. आई फील लाइक ऑल ऑफ यू. ओके, ओ माय गॉड, आई थिंक 98% people have watched 3 Idiots and Boman Irani has come and he has blessed this occasion, right? So we are going to make a movie out of 3 Idiots, but we are going to reframe it. So are you all super excited for the movies? I can't hear you. Yes, are you? Yes, I can hear the children. I think they have taken their breakfast in the morning. Now they can shout at the top of their voice, right? And these children, they haven't taken, so they need some syrup. And that this workshop is going to provide you that energy, right? Okay, तो चलिए शुरुआत करते हैं अपनी आज की वर्कशॉप की with a twist. So, before the beginning of the session, we are going to remake a movie out of 3 Idiots. इसका रीमेक करने से पहले जो हमारे जितने भी डायरेक्टर्स हैं here, all the storytellers,
I want to ask you, अगर आपको कभी थ्री इडियट मूवी में से ऐसे किरदार को चूज करना पड़े, ऐसे कैरेक्टर्स को चूज करना पड़े अपार्ट फ्रॉम द मेन कैरेक्टर्स, लाइक वीरू सहस्रबुद्धे, नो, रणछोड़ दास, श्यामल दास चांचड़, नो, बिकॉज वी ऑल आर अवेयर ऑफ दीज कैरेक्टर्स, इजंट इट? बट कई बार ऐसा होता है ना कि व्हेन वी आर वॉचिंग मूवी, हमें कोई एक बैक साइड का एक्टर बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है. इट इन्फ्लुएंसेस अस अ लॉट, राइट? So, can you tell me any character that influenced you apart from these three characters? Somebody is raising their hands over there. Who is that child? Yeah, come up, come up, come. Hurry up. Yay! And we have an amazing child, and he want to share his experience. Yes, come, come. Yeah, you can say it from there only. So basically, I watched that movie a long time ago, but the character that influenced me most was Millimeter. Oh, that's good. The boy that is in the hostel that helps all the other children to blend in and to familiarize themselves with the surroundings. So he was, in my view, he was an excellent actor, and his role was portrayed very well in the movie. That's amazing. all. Thank you so much. Any other child who was inspired by all these, these characters? No more Amir Khan and no more like Kareena Kapoor. I don't want that. I want some other characters to come here. Yes, any other child? Any other adults can? Yes, you can come. Come. I can see a hand. Kindly give a big hand to all these youngsters. Yes. Okay. Yes. So, ma'am, the second daughter of Virus, Oh, wow. who got pregnant, was a very great actor and was a very great character that I found quite interesting. Okay. Yeah, thank you so much. Thank you, ma'am. Actually, I thought that I am the only one who is inspired by these two characters. But see, I can see many more children. They share the same view, right? Okay. So, any other character you want to tell me? Any other? I can't see the adults coming up. Hey, pitch in. Come on. Adults. Yes. The mother. Okay. Yes. That chakla belen thing happening, right? Khujli kind of thing. Yeah. Can I have a mic, please, ma'am? Yeah. Okay, I understood. So we have this mother is again a very inspiring character, and here we follow the same grid, like we are on the same track. Okay, any other character? So here we go with the three idiots, right? So in our next script, these are the three idiots. Okay, we can name the movie any other, we can give the name any other name, but as for now, we have these characters. So, sound please. So here we have Millimeter. Yes, give a big hand. Okay, let's play again. तुम्हारे ब्लॉग्स को रोज पढ़ता है और बच्चों को तुम्हारी रिसर्च के बारे में पढ़ेगा, इससे बताता है. आपका हेलमेट याद है क्या? चोरी हो गया था ना? कैसे पहचानोगे? मिलीमीटर सेंटीमीटर जो बन गया है. Okay, and here we go. So are you happy? The boy over there? Yes? Yeah. Okay. So here it's your character, the lady you inspired by the lady. Can I have the sound, please? So here we have the second character, and we go to 1970 की दुनिया, and okay. So let's move to the next character, and we have
Okay, there is some technical glitch, I think. Yeah. बड़ी दुविधा थी दोस्त को संभालते कि दोस्त की माँ की आंसू पहुंचती ये हमने सोचा हराम है मर्डर पनीर पे कॉन्सेंट्रेट करो इधर आ। So it was an interesting character, right? 1970 के दशक में. So let's move. तो घुमाएगा और बोलेगा भागो, लाइफ इज रेस, भागो इंजर बनो, लेकिन तू वही बनना जो तेरा दिल बने। डराया अपने दिल पे और बोला ऑल इज वेल। All is well. Okay, so here is a twist. The main character is not the girl who is the second sister of Kareena Kapoor, but there is another character. Can any guesses from the audience? Yes, any guesses? Who can be the character of this movie which we are going to write? Yes, please, take the mic. The baby, wow, amazing, huge round of applause. So, the baby is going to be the character, right? So, let's move forward. Okay, so here we have three characters. The unborn baby, Rohan, the explorer, we have named it. The Manmohan, the business tycoon. He is now a business tycoon. And Kamla, the experienced drama queen, as you all know. Okay, so now we have three characters. So before beginning of the script, whenever you write a script, the first thing that matters is how you write about the characters, right? The character should be very close to your heart. If you're writing a character, you should write the strong points of the characters and the weak points of the characters. Then you are going to make it a complete, perfect script. Okay, so now let's move forward and we have an activity for all of you. Now this is a twist. These three characters, Millimeter, yes, the unknown baby, and Kamla, they happen to meet a billionaire. He's not Anil Ambani, it's Andil Ambani, okay? So they are going to meet this character. अब आ गई है बात आपको अपने दिमागी घोड़े दौड़ाने की, okay? So let's see what we are going to weave out of this all brilliant characters. So let me have a look and see what's there. So आपने कोई स्क्रिप्ट को पढ़ने के बाद एक आपने कैरेक्टर डिसाइड कर लिए कि ये कैरेक्टर मेरी स्टोरी में होंगे एंड आई कनेक्ट विद देम वेल. सेकेंड थिंग इज हाउ यू आर गोइंग टू राइट अ लॉग लाइन. लॉग लाइन होता है कि इट्स अ वेरी शॉर्ट ग्लिम्स ऑफ वॉट एवर यू आर राइटिंग. अगर आप कुछ लिख रहे हैं तो कोई एक समरी है, कोई मूवी की कोई समरी है, तो इसकी एक छोटा सा जिस्ट होगा. एंड दैट इज़ द मोस्ट इंटरेस्टिंग थिंग, क्योंकि व्हेन यू आर गोइंग टू द इंडस्ट्री, काफ़ी टाइम बाद की बात बता रही हूँ मैं, तो लॉग लाइन मैटर्स अ लॉट. आप जाएंगे, आप प्रोड्यूसर्स से मिलेंगे, आप मुंबई जाएंगे, यू मीट द इंडस्ट्री में लोगों से मिलेंगे, तो लॉग लाइन को वो लोग बहुत जल्दी पढ़ते हैं. इट शुड बी वेरी कैची. तो हाउ टू प्लॉट अ लॉग लाइन, इट शुड बी इन द मिनिमम वर्ड्स. 50 शब्दों से थोड़ा आगे पीछे हो सकता है,
when we are writing a script of a movie, I'm talking about the movie, right? तो 50 शब्दों से 50 words and maybe less than 50 words, maybe more than 50 words, okay, हो सकता है. तो now we are going to write the log line, okay. So let's move forward. Then there is this one pager. What is this one pager? You have to write this whole thing as a synopsis. इसकी पूरी आपको story लिखनी है, okay? So now it's your time. I want all of you to write a short story within, I'm giving you a time of 3 minutes. Write about these characters, how these characters are going to be built. 3 minutes time, and then we are going to see what story we can create. Okay, all of you are writing. I can see, wow, the children, they have got so much of enthusiasm. They all are set to write about. Some children are still struggling to open their bags and find out what is there in their bag. Okay. Yes. Anyone has written something? I can see somebody sitting just in front of me. Yes. Do you want to say something? Your log line. Okay. Yes, you can take the mic. Okay, the log line is very simple. What it means to be rich. Okay. What it means to be rich. Okay, that's amazing. And we can do a further plot development on that. Okay, that's fine. So this is the log line what he has mentioned. Okay. So we have a one pager that is seen by the producers. Now, if we can, any 10 children, they can come on the stage. Yes. Any 10 children, please come on the stage. I want to do one activity with you. Yes, yes, come, hurry up. Yeah, who is okay? These all children are coming, come, hurry up. Yes. Okay. So what do you think what would have happened? एक सीन ऐसा है जहाँ पर प्लेन का ही सीन है थ्री इडियट्स का. उसमें एक तरफ फ्लैशबैक में हमारी कमला आंटी हैं. शी इज़ गोइंग टू एक्सप्लोर द वर्ल्ड. दूसरी तरफ मिलीमीटर है. ही इज़ अ बिजनेस टाइकून. और तीसरी तरफ है हमारा अज्ञात, अ वेरी हिप हॉप चाइल्ड. ओके, सो लेट्स सी व्हाट इज़ गोइंग टू हैपन नेक्स्ट. अचानक से एक प्लेन ऊंचाइयों में उड़ा जा रहा है और अचानक से तूफान आता है. और ये क्या होता है? अचानक से प्लेन क्रैश हो जाता है. एंड हु ऑल आर ट्रैवलिंग इन द प्लेन? दीज ऑल कैरेक्टर्स. ओके, प्लेन अफ्रीका के जंगल में गिर चुका है. नाउ दे ऑल कैरेक्टर्स आर अलाइव एंड दे आर स्ट्रगलिंग. तो आइए देखते हैं मिलीमीटर क्या कर रहा है. ओके, tell me what millimeter is doing. Yes, anyone who can, yeah. Millimeter is probably devising a plan to escape from Africa. Okay, and any other? Okay, what Kamla auntie is doing? Kamla auntie is trying to find food for survival. Yes, look at him. She's finding food for survival. That's amazing answer. And what about that the third character, the unknown? Like he is a Gen Z, I think. Yeah, what he's doing? I think Manmohan is quite. Manmohan is already. Manmohan is looking at the situation and he's scared a lot, and he doesn't know what to do. He's just finding. He's trying to find if some person is alive or someone is there. He's trying to help Kamal auntie. He's trying to look at Rohan, but he really doesn't know what to do. He's scared. He's really out of his mind right now. Okay, yeah, I'm talking about the unborn baby that was seen. Yeah. He's crying. Yeah, because these Gen Z, they are very delicate people, right? They cry a lot. Oh my God, what it has happened, right? Okay, thank you so much. You all can go amazing. Give a huge round of applause to all these nice, brilliant children. Okay. Thank you so much.
So now this is the fun pager that we call final script. After that, you have to write a final script. And I have written this. So any child who can come and read this, yes, any child, you can come and read this script. Okay. No, you read it, yeah. So at Delhi airport, passengers prepare for a flight to Denver. Yes, you can read it. Be a little fast, yes. From the start? Yeah. At Delhi airport, passengers prepare for a flight to Denver. Among them are Kamla, a lively 68-year-old on her first solo trip abroad, Rohan, a 17-year-old teen listening to music, and Manmohan, a business tycoon engrossed in his work. Each is absorbed in their own world as the plane takes off, ascending smoothly into the blue sky. Soon, however, the flight is struck by turbulence. Panic spreads, and in a catastrophic moment, the plane crashes into the African wilderness. Amidst the scattered wreckage in the forest, survivors like Kamla, Rohan, and MM regroup, tending to each other's injuries with improvised first aid. As they try to survive in this unfamiliar territory, they encounter an isolated African tribe led by true brothers, Gigi Chota, the elder, and Chamunda, the ambitious younger sibling. Tensions rise within the tribe as Chamunda resents Gigi Chota's leadership, and this discord grows as the survivors are taken in, with Rohan catching the attention of the tribal princess. Okay. So did you like the story and the plot? It's catchy. Okay. So that's what we are, that's what the directors look for. It should be catchy, and it's known as one pager. Thank you so much. What's your name? My name is Rehan Gupta. Rehan. Thank you, Rehan, for coming. Okay. So huge round of applause for them. So now after this, once all these things happen, now there is a glitch, right? This all thing after, at the end of the movie, every time you have to create some conflicts in the movie, in the script writing. So this whole write-up, this whole scenario is, we can read the last line. In a twist, the story returns to the plane where a writer, inspired by the passengers around him, is seen closing his notebook. The entire adventure was merely the story he was crafting mid-flight. So it was just a daydream of a writer. So he was the one who was. So this is again going to be a part of the movie. So now we have the log line as is been told. So it is about when a plane crashes in African wilderness, a group of unlikely survivors must navigate tribal conflicts, forbidden romance, and their own survival, only for it to be revealed as the imagined adventure of a writer mid-flight. Okay? So now how to edit the script. Read as much as you can. I'm talking to the children, those who are budding writers. First thing is read as much as you can and let your close writer edit the script for you. If you have very good friends, they can edit the script for you. Change till last moment. You can change you don't think like it's a constant. It is going to be the same. Okay? Creativity is never constant. It flows. So at last moment also you can change the script and you know your characters well, as we already did about MM and Kamla auntie and the unborn. So synopsis and logline, we have to mention about the era of the, like it has been shot. If it is shot in the current scenario, you can mention that in the settings. So we have this first screenplay, because at times people say how to write a screenplay. And once you are writing the screenplay, before, like when you are, approaching the people in Mumbai or some director, or you are like lucky enough to get somebody who is approaching you, so you can always tell them that I have written these 10 pages. How to write, participate in competition, invest your passion courses. You can have short courses from FTII and NSD and make good connection. Online, offline, you have got this. You can register for SWA also, Screenwriter Association, and do not procrastinate. So that's all about
today's session. And always observe, take that laptop, write and keep writing. And here we go. So what are your intakes? Any questions from the audience? Okay, no question. Yes, you have a question. There is a question. Yes. Come, come. You can take the mic. Since you're like writing scripts all the time and you're submitting them to directors, there are bound to be like rejections, right? Directors are going to reject your script. So how do you deal with that rejection, and how do you keep on finding the motivation to write? You have to keep writing. There is nothing. Rejection is again a step towards success. So make many rejections. Okay? So they are the stepping stone. Thank you so much for this question. And you can approach me any question related to this, today's intake. So I hope you like the workshop. And thank you so much for being here, for being lovely audience. Thank you so much. Thanks a lot, Nidhi. I read somewhere, बोलने से पहले सोचें, सोचने से पहले पढ़ें और लिखें भी. And I think, Nidhi, you tapped upon this element that students must keep writing. Nidhi, please be on the stage for a while. I'll now request Mrs. Anupama Pushkar, wife of Lieutenant General Rajesh Pushkar, GOC 2 Corps, to kindly felicitate the speaker. Thanks a lot, Mrs. Pushkar. Thanks a lot, dear Nidhi. And thanks a lot, dear audience. मुझे नहीं पता कि मैं एक उत्तम निवेदिका हूँ या नहीं, पर मुझे इतना पूरा भरोसा और यकीन है कि आप सब एक बेहतरीन श्रोता रहे हैं. With this, we come to an end to Abhivyakti Season 4, all the events on Venue 2. See you soon, if possible, in Abhivyakti 5. Till then, I say bye-bye. That's Manju Pendharkar signing off from Venue 2, Abhivyakti 4. Namaskar.